بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. Watukufu, ntsotsana salamu dju hanyu. Wadjo tsaha samaha wana nivuhuri mwaisha wao. Ba izo ndeze zombo za météo pvanu, de direction, ho ndiho ze météo zilio, anga simduzwa. Alaikum salam, Ahmad Mohamed. Tsitsauza usiku wa leo inu ndje nifanye mna résumé wahe zimbwana raka uzifanya. Baanda apvo, ili ntsahe samaha tsena wanama ikao ngasina muda mwindji wo unipara mba bo mze pvanu ngilazimu urentso wandru wala, bo wasa washindiha, waudja, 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 tsikubali mdja rimwe piège ya hizibwi, na mwalawe, na mwalawe. Mkwa wakati siwanika, siwambia ukaya, ngaridjo sana, sha wakati sudja rishindi hamba, apvi ridja ranisi wadjibu. Sha baanda usiku wa djana upviri, napvo, nangu juzi udja djana, rihundru appel zindji tsena, na wandru wendji, wandru kama wandru ko, wotsi wandru wa Azali, wotsi wandru wa CRC. Sha pvao wa analyser ye zila débat, waangalia ye politique ilo masiwani, waangalia juzi, djana, leo, waelewa ukaya ukweli pvanu, embwana rakaniyo pvanu, wananyasi washindiha, halafu apvasa inu ye taratibu holiho ngwandzo Abakar Mazerezo, ndo ka ngilazimu ridjo pviza wandru ridjibu, no ritsamba ritola harumwa ze réseaux pia. Donc, yapvo rifikiri. Rifikiri lelo ka tasawari, akaya hambwa yambwa ya isha kana mbapvi. Mimi nuna hana mafani wendji halisani, wendji. Uko, alhamdulillah, wo unipara. Mwanama Habibu Nasir Twahiri, tsosa zaho kwezi. Wo unipara, wo unikorije, wo unifunda. Wendji wahao wotsi wa Mtsudje, wotsi wa karibu nami, wo wahule nami halisi. Wendji mi tsiwadjisuru adjau. Juzi, apvo raka ridjandja ramo, za habari zana hati pvanu, ngawona ngubu ndo watrendezao. Juzi ngami vuvuni ngamhulo mkate, mwananyasi ya koka Farantsa, yo ka Male. Ani wo Male koka Farantsa mfano. Riparisana pvanu. Donc wo, mi tsi mdji. Sha ye hundjiwa heze réseaux, hatsoumba. Andjia. L'homme fort, l'homme fort. Bo mze Ziya, udo djibu wandru madjaya wala, bala madjaya. Si ngasi pvondze sarele wakapvatsa, ka ani, ye siasa nyine mwi maîtriser wa maopoza wala ala wandru mafitsi. Saba mwana habari za ndaho, mi Mmali. Amba mi Mmali amba djini. Leo ndo ndjao. Leo juzi. Tsikadja handani pare rudi ya Mtsudje. Leo ngamwendo tsamba iwa sudjisa, sha yende Fumbuni. Warentsi wajinga wado tozi bizao. Mi tsi mndru Azali. Mi tsi mndru Azali. Ani nguna mbio, nguna waka, mi, ani mwadela mi tsi mndru ndanyi wa siasa. Sha, ma opposants ngorongoa ha upepvo. Izina ngwa kaseti, bo mwana walawe. Apvo ngapvo na wasaya walula wapara ngapvo. Apvo nge leo. Sha zimia nifanye mna leo zimia mtiti wa beshelea, kama nkweli ngapvo wandru. Halafu ngendje ni conclure za bari nafanye mna leo zimia uwo leo. Watukufu, nadi mumwambiani pvanu ukaya. Yo udjo redenga ridjo mdjibu. Udjo fanya siasa ridjo djibu siasa. Hamdjo kaya kapvatsi mdru udjo kaurishangaza. Kapvatsi udjo kaurishangaza. Kahena mdru amini Mnyezi Mungu, yapvo eka shangaziwa ni mdru. Yo ustahi mdru, basi. Sha, ze menaces za ndrabo, za madjaya. Wala madjaya. Wala madjaya. Kaya, haina mdru ngena ntsu yahahe. Hapvo katsi mwanadamu udjo koshinda sindihe mdru, hau yatrendeze mdru kapvatsi. Haina zidjo udjiri zo mdru zandzi. Yapvo, mdru hama nda mimi tsikishangaziha. Apvo la wasano mecheki. Mungu shangazo ndo, nda hutsi, nda indapva. Ndrabo zi, wotsi ndami. Kaya, mimi tsienshi maha 10 ya opposition. Ko sirikali yanishangaza. Ko sirikali yanishangaza wanama wa Komori wakaya tsienshi maha 10 ya opposant. Ye maha 10 iyo rika ufanya hazi ya siasa. Dingoni mwe mhuu wahe daula, Rais Azali Assoumani, si mongoni mwa wanadjana rarumishiha raka dingoni mwe ila structure raka za hantsi za uzunguse mabavu, radofanya hindru shambwao Université des Jeunes. Apvo ngasi ma opposant. Karidja rabwe, karidja deya mdru, karidja dharau mdru. Karidja shangaziwa. Tsimwambeni ka mdru wahangu unu ngamina djaraha ya boîte lacrymogène, rasekuliwayo pvala Select, siku rakana rafanya conférence de presse yapvo. Raka usampanyiwa ni yezi ya Barwani. Karidja heya raka, kamdja shiya raheya ralila, rashemeza. Kamdja shiya. Samahani. Kamdja ishiya, raheya ralila, kamdja ishiya. Kaya emba ndroso yahangu ya tayi omdubwa. Apvo, ika taratibu za uendelea harumwa siasa, za uhimiliya siasa dingoni mwe mhuu wahe daula apvo, mimi tsandisani. Dingoni mwa Rais Azali. Sha hindri. Ribaliwa harumwa siasa ya mastehi, riambilwa ka wandru ngwatsaho yezi, wandru kwado ka watsovu adabu, ka wandru ngwatsaho yezi, wandru ndo ishiliya, walole ze dhwamana, ka wandru ngwatsaho yezi, wandru kwado, ani, wandru kwadharau walole yezi. Yo mongoni mwe malezi mahuu Rais Azali yarinika. Yo mongoni mwe malezi mahuu Idarousse Hamadi yarinika. Yo mongoni mwe malezi mahuu Houmed Msaidié. Kati yo ngase aka secrétaire général, secrétaire national wahe parti CRC. Wao ndo wakana, ani, ndo waka madhwamana wakaurambia. Eka usiku pvadjiri ndrongoo lazimu rihe madjini, rise mo ndziani. Yapvo ngapvo leader. Ndo Rais Azali, président d'honneur, yo amba namfanye conférence, namwandzihe, nampare watrangazadji, mtsibaye ndziya, mtsifanye. Yao malezi, pvoko yaribaliya hata riwaswili. Mimi ngam amika mongoni mwa eza redjeza Rais Azali harumwa pouvoir. À part yahe, ze hazi yazifanya pvo yakaya, zatsudungwa ni mndru tsena. Amredjeze Nzambe. Kayezi ya Azali, kayidjadungwa harumwa ani, ni wandru wahadja, wandru wahadja, wafanya msadjadja wendzao. Yo udjuka hamba tsi djau naridi yadje, ani rifanye débat mi naye. Débat politique. Aka pvanu politique, ndo hambe zakiri, ne zatsukiri, wambe, ani, wambe zo wazimiyao dje ufanye. Ola wendesa. Ola utsoendesa. Ola leo opposant wahe. Ndo hambe zakiri, yambe zatsukiri. Zo, yo mongoni mwa. Yashukuriye zakiri, yambe zakiri, yarende ya propose za ufanya. Yo nde yambwao siasa. Nyi madhwamana ma opposant leo mlo, mwambo nganyi ma opposant leo. Opposant tsi ndja kubali basi. Opposant yo upropose. Ka nyinyi leo sirikali mfanya erreur fulani, idjo ka ndjema nge mfanyao. Sha zo ka ndja kubali, ndja kubali, ndja kubali. Kapvatsi le ngozifanyisha harumwa entsi inu. Yo wamba inu dia, wamba ka ani, wamba dje upatufu wa handza ezi. Shaku, ena hali kuyarano wa Komori wontsi pia, au wanadamu wontsi pia, wanadamu wala kwatsu ona, kwatsu na nguo zidjiriu, hau zifanyiwao. Karidjamba à 100%. Bo mndru djama ndangu. Bahi esha tsongezo wa Komori. Wanika raisi Azali uaminifu. Hamara saya, nuzamba, sama mndru rinifanye mna murajaa, hamba aka Mnyezi Mungu hamba kana mweshelezi zane. فذكر إن الذكرى تنفع المؤمنين. فذكر إن نفعت الذكرى. Ani Mnyezi Mungu mahala wendja wa na mweshelezi zane. Bazo unifaisha wandru oshelezana. Na mweshelezane, ba oshelezana yo fayo amini Mnyezi Mungu. Eza heinu hamba ndo, ndo amini Mnyezi Mungu. She madjulungu, wandru watsodjuwa Mnyezi Mungu wondo, watsu amini Mungu napvo, waungo mweshele, wako, wazalwa Komori, ngwambo maisilamu, sha kwatsu amini Mungu, kwatsudjuwa kudra Mnyezi Mungu, kwatsu ani ngwandzo wane na Mungu. Ba Mnyezi Mungu wakaya hoeshelezana, yo ufayo wa amini Mnyezi Mungu. Wani ngasina wanashe watru, na wadjuhu wahatru watsuenshi Azali. Lazimu rudjo eshelezeza. Lazimu rudjo eshelezeza. Mimi alhamdulillah, mi ukubali critique. Mi ukubali zapvira nayi. Mimi. Kapvatsi mndru aparo onesa ndrongo zapvira nayi pvanu, na djana mlapviza pvahamba zipviri nayi. Mi udja tsamba ka, mndru fulani harongowa nayi. Mndru fulani harongowa nayi, samahani. Mi udja tsonse ka mndru fulani harongowa nayi. Wo hamndru pvanu harilapviza deri. Rehema djini rimdjibu watru. Amwadise, mimi ndjaparo djibu mndru ha ndrabo, mashali. Donc, nge lazimu wa Komori wadjuwe, kama ngasina wanashe watru, wafikiri bwana Azali leo ndo yalo na ezi. Samahani. Sababu ze volume. Samahani bala baka volume bala hera dui ka hadjumba bisana ne bungusa. Ngapvo wanashe watru wafikiri walo ndo handani Raisi Azali yakana wezi, yakana uyezi. Watukufu ngamwaishelezizo. Ili waelewe. Ili waelewe. Ba ize ndrongo Raisi Azali ya tabo tsidju pvanu Azali. Yadja rantsi ya roha 2006. Yaka usongeza zimredjeze 2016. Ba wakati Raisi Azali yahabili émergence, mimi tsi amini. Haka émergence Raisi Azali hayandisa Azali. Ngamdjo zamba, wenda shonga we koza. Ngamdjo zamba, wenda shonga we koza. Kaona? Ngwadjo koza. Kawa ngwafikira wanu ngwahadaya wandru. Zoezi raeshi. Nambiyo wanashe watru kaya pvanu hale, ustaarabu wa ulipviwa harumwa banki, unu ya djanu wa Azali. Sha hale Wakomori wadolipvwa nkodeni, bo wanashe watru. Wakomori wadolipvwa nkodeni. Wakomori wadolipvwa nkodeni. Pvanu hale bo wanashe watru, eka mndru hasomo pvanu, mba izambiwa mndru akahenda, mndru efanya mba ufundi, kamkaya shina ona taratibu ya roha, enda asomo pvondze, yetsendza henda afanya mba ufundi. Nafanya ufundi, ya mfano samahani, yenda afanya ufundi. Samahani kwezi watukufu mafundi, samahani Wakomori, be lafdha ya Shikomori urongowa inu, wahandza mna bemba yo, na kati mtso trompe. Yenda afanya ufundi, watsukana nafasi za utowa wana ndo wasome. Bahi wandru waka maopoza wa Azali hale, wasubuti wala, wani, watabaho waziye Komori pvatsubulwa université. Hari wo mndru opposition. Yaka mahindi, karidja balighi, karidja stahiki, na tsi bana Komori kana université, pvanu djau ani. Wala pviza hata. She mhuu wahe daula, Raisi Azali Assoumani, ne sirikali yahahe, wa magharibi wa université. Wendji wahao, leo ngwao ma fonctionnaire wahe université, wahe ye université leo, na wo ndo wandru wa irema. Haka Mkomori hailo ukaya opposant ndo sura mandja kubali basi. Leo, leo, administration nyindji yahatru, ngiyo na wana waroha harumwa université ya Komori. Leo, ye mwana yatimizi harumwa entsi yahatru yaroha yende ya ukontinue opvondze, ye niveau yahe ngelinganao, hata wakati ngiyo hadju, raha no pvondze. Izo wazambao tsi ndasi, wazambao nde mafundi. No wanazioni wao wao. Ne madhwamana yaheze likoli wana wao wenda wasome. Tapvo Raisi Azali hafikiri émergence hale. Leo inu karidja, haina mndru hatawala sabu internet. Haina mndru hatawala baho na portable. Haina mndru afanyao. Zinu, yamba nazindjiye, mimi ngamwesheleo discours iyo. Ngamwesheleo discours, Raisi Azali akahitowa, yamba hene hali si wa Komori, ngarishindwa ule mdji fumu wone ntunda embe. Apvo nge haraka pvanu mezi fulani, ye portable lendjiye Komori, ba kena ukiri, e mdji fumu wakane, e ntunda embe hondza ndo amba, allô, allô, ike Komori karitsina portable. Ngamwesheleo discours wa tanda basa inu, e portable lendjiya Komori. Yo nde ndziya ya émergence. Rika mongoni mwa ze ntsi za mwando harumwa Afrika zandjiya portable. Ni namna iyo. Samahani, wanga si radio, ngapvo wandru wakandza na zinu pvala, ngira za pvala ndo djuha mbapvi. Ndi namna iyo. Ye ntsi yahatru tsena irendeha, mongoni mwa ze ntsi za mwando zidungao ye technologie. Hunu riwaswili 5G. Raha ntsi zindji zidjifahariwo za mkaza mwananya nasi zidja waswili. Leo haina mndru hatawala ha portable. Leo haina mndru nge makini mahala liyo be mwana ngudjo mpara. Leo kamndru nge hondo ndo ajali ngudjo pare mwana. Ani ngudjo pare mwana hoya pare fami mtapiliye. Haina mahala liyo mndru karibu ne fami yahe, hasabu nde portable. Inu mongoni mwa ze ndziya za émergence. Azali zandisa hendza. Hatimizi ezi 2006. Haroha. Mwesheleo le bwela sala he Exim Bank. Ze meki zinu hondja pvanu ntsi dju. Mashirika mendji yatungiha Azali. Ya APC. Na Azali. Apvo sasa nadjuwa piya. Comores Telecom apvasa inu na CNPSF. Haina namna za ucréer emploi. Raisi Azali bo Komori. Hadja hahundru ezi yakana mezi 12 zaidi ya arriéré. 18 mois, voilà. 18 mois za arriéré. Haka obligé yalipve eze deni izo, no lipve mishahara yahe. No lipve emizahara. Wonga mwakana ezi yo juzi, waka, ndo waratsi ze arriéré izo, erimwa ya Shafii ho Mbeni na ndo fulani na, ha? Wakana ezi yo iratsi maha, ani mezi 18 wenzao ya deni. Waule ngwanikao swarafa za ani, swarafa za huruma ezi, ngwandzo wanika wanu leso za huruma ezi. Kwezi. Sha magarafa yo mna beshele ya mayore eleza. Azali kadjamia mshahara pvondze, uwo yaka dhwamana, yaka raisi wa daula. Kadjamia mshahara pvondze, watukufu. Azali kadjahala mshele. Azali hadja hunu ntsi inu wakati wa harumwa hidza. Haredjeza mwenje hata hendzahe, raho, harumwa ezi 2006, raho mwenje udja menyeha, umenyeha pvo wandru wadjiwa hadja. Kwadja shinda urengeza. Azali hende hafikiri maha 10. Maha 10 zaidi. Kaupoza maha 10. Kamdjaishiya rabwe. Kamdjaishiya lapviza. No urowo hado henda ye hadisi ne maraisi wakapvo. Ye henda hambe fikira yahe, kakwa idungu, sha kawaona iwambia. Na mweshelea wontsi pia. Usiku wa onana na Sambi. Na mweshelea usiku Azali hafanya entrée ya politique yahe. Na mweshelea usiku wa onana na Ikililu. Pia na mweshelea. Ani, haka makinifu. Sijua wanu wala pvasa warende dje wala wapvatufu. Watsolo kabala opposant ila siasa. Opposant ola mndru ulo na hazi ya ufayi maraya. Walo pvasa watsonda hapvatufu. Zibu ibasi na roha ndji. Tsi proposition. Tsi mafikira mbi, tsi manongo. Kwezi. Leo raisi Azali haredjeyi pvanu. Rangu 2016, oui. Sha kabla ye djadje bwana she watru pvwadja ezi mbili pvanu. Zezi mbili izo zikana mapesa. Hauka waka urihuza. Bahi eka ulonza wangaliye zo swarafa waka urumiliya, ndeze pasiporo zahatru. Yapvo ye daula kayidjakana budget. Yaani, kapvatsi mkomori udjuo ze, ani, zezi mbili izo, ye budget ya Komori yahe mizahara yadondjia, ikaurendwa, holiho wakaurilipva ha citoyenneté économique. Yo Ikililu kadjaka mhara yado hamba karika ulipva wandru ha citoyenneté économique. Kadjarininda. Iyo wandru wa Sambi kwadjaka wahara wado zamba. Uro uwo pvadja mezi 6. Wo wamba 6 sha wadja mwaha. Un an de salaire bo wa Komori. Wandru wayayanyisa. Watowa mezi 6. Walipvo wandru hazi nyusi wakaza mafumvu. Wali. Leo ngwao ma donneur de leçon. Leo ngwao ma donneur de leçon. Ehe. Naritsokubali ye 6. Zinzo uwarwa ngamendo nzambe. Wadongo wadifai, wabahari wa wema, wadjori wadifai. Naritsokubali ye 6 wamba idja. Epvanu ye 6 mois yahe budget de salaire ya Komori, ya kondja pvanu Komori, irendwa, ite upano ndapvi, ifanya ndapvi wa Komori. Wahule ngwao ma donneur de leçon. Azali haredjeyi 2016. Rangu yapvo hata leo, kapvadjamilwa mshahara. Ngaridjilipvao ha udziro ha wangu, sha ndeze saba mwili zaho wa Komori. Yo ndambwao indépendance financière. Pvanu leo ngasi ma indépendant. Haka zezi mbili zapvira za Ikililu na Sambi rikawa mezi. Hata hodjilipva katika ushara djikingia. Leo yinu ngarihoma ukatsuhoma, sha ngaridjilipvao heze saba mwili zahatru. Na iyo tsena depuis Azali 1. Wandru wao leo ngwarinikao leçon za hwende santsi. Leo ngwandro rinike leçon hwende santsi. Azali haredjeyi 2016 bwana she watru. Watukufu mazuku watru, wabani hatru, wadzadze hatru, wababa hatru, wabaya hatru. Ngareshelea hwende haredjeyi pvanu. Kwezi. Ngaresheleyao. Ko udjuwa mba katsuesheleya. Haredjeyi hama ze namna yadja Azali. Ika obligé warudi waredjeyi wezi wa mwenje. Hauredjeza. Zaidi ya maha mitsanu mirandaru. Ndjamba kodja menya. Ndjamba kosire ngono hudja. Sha ye pvanu emba pviri wona wa inu kareno yona. Malgré mwenje kautsi, afwan, sha kamtsuona mbuji, mbuji hondzani. Ola mwananyasi ndo bala, mbuji, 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 kamtsumuona. Karidjamba kotsurengwa. She mwana urengwa unguo, wakati yo kodjakaya. Ndo kaono weza kalizi, wambe ukaya, zo kalizi. Zo kalizi bala. Sha ngapvo zofanya, ukaya, apvasa inu ngapvo wana problème. Lazimu Junaidi ya uharakifu na ekipu yahe wapvezo watowe. Kari amini ke daula wafanye zahao. Ani, karamba daula ye sirikali. Ye mhuu wahe daula ngufanye zahe pvake mwenje. Apvo ngelewe inu, ngelazimu ye directeur général wahe le shirika la mamwe, ne matechnicien wahahe, wadjibu kwa Komori waishiye zidjiriwo. Nyi nde mrambiya uka Mungu wadjau, Mungu wadjau, mwamba mfanye djau. Kamtsushinda mwafanya, yapvo sisi ritowe dhwamana yo, hosoni mwe raisi, rimrihani nyi matechnicien, na nyi madhwamana mwendesao le daho la Sonelec. Kwezi. Raisi Azali hadja pvanu hamba, ngwandzo ya Wakomori wahadisi. Haudunga ze fikira za mze wahatru Ali Bazi. Wadjuha hama opposant karina hwenda, wala karina almuradi, ema hadisi yafanyiha haka mani kawanu opposition. Intsi monopole ya mndru. Mwinyi baraka ngudjo djihadaya, kandzo kede ufa, dolole e monopole ya opposition. Ngudjihadayo. Ani haina mndru djukamba kangena monopole ya opposition, wo mndru djihadayo. Hauka e hata mpaka na wenu kwatsushinda warambie shefu haondo. Ndo ngilazimu pvake shefu. Watsawe shefu wambe she nda ya hatsiwa kirasmi. Ngena bureau, ngena secrétaire général, ngena gari, ngena, ha? Hata ngulaliwa. Lazimu alaliwa. Sha wowo. Mbaba hanu yapvo ndo watsamba zao zaidi. Haka yena mndru ngandzo akendaye. Ridja hodari, mashallah. Ka wode mwenye article yo mweshe. Ridja nde ka insérer, emnakal, ndinu harumwa ye sharia. Neze assises, ya mangelazimu, fa tartibu hata ye, ani wake chef de l'opposition, udjo nomewa, ne rais wa daula baanda, ye opposition idjo mkubali. Be mna nukta wo ngandjala hawo, haina mndru ngwamondaye. Mahamudu ngwamondaye, Mwinyi ngwamondaye, Mohamed Bwana ngwamondaye, haina mndru ngwandzo kende yatrende. Yapvo ra, ani apvo ra kwatsina ezi. Sha ndo zikaya wo wahundre shefu ya watrendeye, haina mndru ngwamondaye. Emna nukta wo hawatsambaza pia. Raba rafa mna résumé. Karina hwenda, karina hwenda, almuradu wa Komori. Wende harumwa mahadisi wo wendji hawo. Ridje mahadisi yahisa. Ngilazimu rende harumwa référendum. Ridja mongoni mwa wandru waka usiloni no zunguse Komori, waeleze sharia mshindzi, wandru wende harumwa référendum. Waka ma opposant ba karina ukubali kasina urero ani. Kwadjamba na mwavotino. Kwadjamba na mwende harumwa eno wamba na mlale mtsere mwavoti. Haka ze hitswa zahawo, ne ze akili zahawo, wadiwaza ukaya. Apvala référendum. Wandru renga uwavoti. Halafu kawisha wa 96%. Watsartikane population de place, wavoti 96% wamba oui. Sha mazilazi watrawa. Wadiwaza kabla 2009, wabadili sharia. Wendji wa Komori walala kwa agenda. Mtsudjo heta katika taso ena mabaha, no amba mtsudjo voti wa 100%. Wadiwaza izo. Sho wavoti, wahangaliwa e pourcentage yaho, wamba oui no wamba non, wandru watowe pourcentage pvala. Badala amba ka, na nende na voti eno, wamba na mlale mtsene mwavoti, za wa Komori wende wavote sharia. Ya na makata wo wakubali kashivotiwa. Ye mhuu wahe daula hakandza shitrendzi yani, hamba ngilazimu nidjihuzulu nende harumwa ze voti, wontsi waka makandida. Tsika ulindiya entsu ila bwana ma, apvo wandru wao wapara ho Bengalo ni raisi wa daula. Wendo wambiye raisi Azali ka, ama tsi kadja kubali sharia shila. Sha wamba hindri. Hamweshelwe makalima ya mwinyi yakaurongoa Hamada Abasa. Hamba pvanu hufanya ungwana bo raisi Azali. Haka pvanu, e sharia shahatru shinu. Rangu juzi hata leo kapvatsi pvahanu pvahunika, ani pvahufarudhisha uripare urilahe. Hudjo djo onesa ze voti yose ka urilahe, na we tsa huripara urilahe, sha ngaruhumio ndrongo ndzima za dina raisi. Ngapvo loi pvanu ya promulgué ni raisi, nezi yakaya, ya maukaya ngela, ani, yakao limite ze parti politique, ridjua ze voti zinu, zinu wizoche, urikubali ye sontsi rende beka kada, eke loi yo ndandzo rumilwa, yapvo ngapvo rukara kama candidat. Raisi Azali hamba yo exception bahi, zinu, pvatsi mkubaliana. Waroha heni mndru hadjono président. Yo nde alama uka wakubali ke sharia shivotiwa, wakubali kaya shikubaliwa, hata wakubali shiwarumishihe, wene makandida washindwa. Karidja kubali, yetsi président, CNT, upatu, sijinobi, haya. Gouvernement za ndrabo shina djana, wo urowo wao hata pvasa kwa jaji Nsundusa. Zikwa sa timizi maha minane ngwendo, kamnyesha ka habadiliwa, habadiliwa. Mustafa nge iho ngena maha mfukare nge minane nge président wa, ari nge président, ani madjaya. Haya. Kama le 26 mai 2021, Azali nguso pvontsi, rahandza rakadjandza, yapvo ulapva. Wo ulapva bo wa Komori mweshelea. Shikara mengwa na yo mi nawe tsigumana nawe tsama na mletsi unafiki, na mletsi uhadazi. Tsidjihundru, omwezi wa mai tsidjihundru Dar es Salaam. Le 25 mai tsiredjei Moroni, tsama ngamredjei Moroni, renda ono upepvo wa Razida na Mwinyi Baraka rione ze ntsavu zahao. Baka wo mndru munu mdjini, katsoba kauwade, samwari baka kauwade, wakati haya, na mwa hudjati. Baka uwade, hamlaka, wanga bo uwade, nuka tsuru handa rumwe midji. Na pvata Mtsudje uwade wunguwo. Hamba auwade wenda Mtsudje, wo udja untsahe. Hadjibile gari hadja zahe, hanarenge ndziya hadja zahe Mtsudje. Hadja fariki omdjudju pvanu. Yaani, yapvo nge mndru nakaruma zamani. Akaruma ezi, rambari ngarisoma, tsi le 26 mai 2021. Ngamkwesi Dar es Salaam ndrende, tsirenge, tsihantse mwade na kane tsamba kaya, ngoba ngambaki umtimizie traitement, ngamwendo nawo no upepvo wa opposition yoruone. Tsiredjei Moroni le 25, mais ndjelinde le 26. Na la sibe, le 26 ipviri, alhamdulillah. Le 26 mai 2021. Juzi, rikaudja na mweze voti zinu. Wandru wa Nord-Ouest lo le Ngazidja ne masiwa kawana ukavoti, kawana ukavoti, ipaka djau kawana ukavoti. Ayo mwana doka makandida za voti zilelo washindwa. Sudja wana apvasa inu wandjari mwa magalini dahu. Halafu wandru wa siasa wandja magalini. Wale rakaushindana nao baanda, ani, baanda waelewa ukaya wala wandru wa siasa wahadaya. Apvasa inu ngwandzo Abakar ma, wana deba kufuru na ula malapvizo. Halafu pvatsu bo mwana Mahamada Mbaye bo Tilaki bo. Rikubali rindjia harumwa ejo iyo rulo harumwa malapvizo. Haka wele waka wasa weshuwe. Na wandze watsandze wa Komori wa Arabu waka wandru wa siasa wa ndrabo. Haina mahala wadjwandza uvungu wa opposition apvasa, ngotsamba opposition na rilawe, wandru wa ndrabo. Warihada wadja, ani. Wo wasa wele waka wa Komori wa rambua, ko opposant udjo hada ya Mkomori leo pvanu tsena. Yapvo wanama wa Komba, mwanama Ahmada Mbaye, mwanama négociateur, mwanama Tilaki, mwanama Kemsi Kemsi, wanama rishangiria wezi inu. Na relewe ka pvanu wananyasi, ma activistes. Mana utso wa siasa. Fahari la tsi mndru wa siasa. La tsi mndru wa siasa, wala activiste. Wananyasi ma activistes, wala harumwa ze réseaux pvanu, ambari pvala, ani, wala harumwa zibu ya pvasa inu, wala waelewa ukaya e siasa riwareme kapa. Rahunu masiwani ro pvondze, haka mkawishiya. Wakauramba ka Azali kana roho pvondze, Azali mdjo zilwa djau, pvayo rihantsi commission diplomatie, rihantsi commission djau, ngaramziye hula, kana uka djau, Azali hawaswili hata Mnyezi Mungu utso muheza. Ana Azali kudjikazo ndrabo, hari mndru ka président wa Union Africaine, zila ndrabo, kana kaka, sari mziya, haza aka président wa Union Africaine, atimizi, hari wali sha mdudu wa daza. Bahi pvanu kwezi wanama watukufu wa réalité. Lazimu ridjistehi wanama. Rishukuru Mnyezi Mungu, shukuru Mnyezi Mungu hindri. Ndo yola kari, riwaswili pvo rakahandza. Upande wahe siasa, ani, riwadzihi, riwatimizi. Kapvatsi mndru wa siasa, ndo wafanye siasa, mtsuvu ngwe activiste. Kapvatsi mndru wa siasa kinyume na ezi, na ezi, ayo subutu yarenge micro leo yambe ngure mwa Azali, tengweni, hau yambe Azali kadjafanya djau, haka wowo, wawo, wanafiki, wadjihadaya, wahadaya wa Komori, wakandza warende ziyo basi, ani warehitswa basi. Yapvo, naraketsi rangaliye zifanyisha harumwa entsi. Rangaliye ricommuniqué zidjiriwo. Yo udjo fanya na inga djozi karina udja pvandru manye mweshele. Sha, narangaliya pvasa inu, rifaliki ye maendeleo, rifaliki djo fanya entsi, rifaliki djo saidiya mwe daula, ili ya arriver harumwa émergence. Ritsukubali wandru rasala wa kaza ani na wadziha, mana wala wadzihwa. Ye opposition ila idjidzihi. Ye opposition ila idjidzihi. Ndjaba ne ma activiste walo Farantsa ro, hari wala ngwafanyao siasa. Wala ndo tsabu hao. Ze Nurdin Mbaye, ze Tino Abi, ze Fahari, wala ndo tsabu hao. Wala tsi ma politicien. Sha, wamiche, wamiche, tsi, ani, tsi fini hadara ya opposition, hau mnambiye ndopvi, ndopvi. Yaka wadjibu ma. Wasao wadja nyumeni. Na pvo suka kwadjakaya. Zo wakana muhime randzi mtsidjipvweshe. Na muhimu wandru wanu ngamwa maîtriser ngamdjo watimizi. Wasao kaudja nyumeni. Wane uwe de baino alitsala ngudo, na wakati asizi. Na mnadjeze tarehi. Na mnadjeze tarehi. Apvo nge wanama. Tsikubali ridja harumwa piège yaho wandru wala sha mdudu. Haka wananyasi wala, ani wasa waelewa ukaya nge lazimu wadjirudise harumwa ze réseaux. Haka wandru waka waamini wawatrahi. Sha kwatsusubutu warudi. Apvasa naribaki ridode ya Idrisi, ridode ya Tilaki, ridode ya wandru, pvao dja ridjibu ke wala kasina débat siasa. Yo nde mana pvoko mimi, ngamrinde djeni, mwambieni pvanu kaya, wakati mi udjo uredjei djatsi attaquer wanu pvanu. Sha naridjibimise, nishukuriye Mungu bo Mnyezi Mungu aripva ikibala zo rakaandza, wowo Mnyezi Mungu ndrongo wafaliki. Salamu alaikum. Mnyezi Mungu asongwa sisa pvontsi, djiriketsi, ridjo djibu wandru wasa walo ma désespérés. Tsi mwamani kaya, opposition Komori, wala wandru wahisa wa ratés, ce sont des ratés politiques. Kwatsina leçon za urinika, kwatsina marongo ya unikwa Komori, wa Komori warambua. Yapvo ritsidje ridunguwe système yahawo. Haka pvasa inu wandru wa siasa wawo, wawo wadjivuru walala. Ngapvo watoto watsabuhawo, ze Fahari, ze Nurdin Mbaye, ze Boito, wala na zidjana wandzike wala, wandzo wadjulwa. Sha wandru wa siasa raka washindana nawo, wami wavubua, kamtsuona pvahanu pvasa inu, tsi zamba ka, eka harumwa siasa, tsitrende ya Mwinyi Baraka. Ndjamba kadjaka gouverneur. Sha tsi yanisa hanaye. Yapvo mna idjana wa siasa. Tsitrende ya Mahamudu, ula mna idjana wa siasa. Docteur Salimu, ula mna idjana wa siasa. Wala tsi ndo wandru waka unishangaza. Hata. Apvo nge wanama, mwanama, Madame Mbaye, mwanama, négociateur, wanama. Mwanama, Kemsi Kemsi. Mwanama, Benissa. Il est temps leo ka, pvanu mbayi za kapvidja za baki pvanu. Ngazo zidola pviza yezi, wanu wandru wandzo wadjulwa. Sha wandru raka washindana nao, watsaha malodjo wandjiya, ngwanongonao, ngwasiuhao. Ngaruwalinde hata udjo uredjei wadjibu. Naruwalinde hata wandru wa siasa kawa warongowa wari wadjibu, sharti ndo djibu nkapvidja. Kwezi. Uwo uwo ngapvo wandru walo pvanu mwisheo, wambo ma opposant. Heo ma opposant masihu. Wasubuhi heo wandru wa sirikali, harumwa ze biro zahatru, wanenge ze haki zahawo wene zahawo. Wo ma opposant ani, eka sauro harumwa ze biro zahatru, wanenge ze biro, wanenge ze bahasha wene zahawo. Wangu wa ma opposant. Eka usiku rambuha, o, wo unongona, bo she pvala djana tsamba djau, sha pvala mwando ntrundo wanu, mwando nifanya, mwando nifanya sondage, mwando. Mais c'est comme ça, ndo ntsuzisa. Ndo ntsuzisa. Ngambe ze nshahidi, ze preuve. Wandru wao kwana hundjusa muo. Kwana hundjusa muo. Apvo nge, watukufu. Ngasina hazi rinda o janvier. Yapvo napvo lazimu rifaliki apvasa inu, ndeze législatives zidjao. Hana hwenda mbio rihundre majorité. Lazimu rihundre majorité présidentielle. Napvo narilinde, ba ngwadjuwa amba kazina urelwa. Sha ngwadjo ka, mweshele. Sha iyo nde hazi lazimu ripange apvasa inu. Na rangaliye ba ngasina madhwamana, riwavumbise, riwanike ze fikira zahatru, riwambiye ze ndawo no tsuhenda, hata rindiri waswili yapvo. Apvo nge kwezi watukufu madhwamana wa nyumeni, nole ntsi yahatru. Izo ndjoko za mapvasa inu ngamzidjuwao. Wakomori ngwaaminio uka ngamfanyao. Ngwarambao uka msamtre ntsi ndziani ngari chantier. Ngwaaminio ngarizonao matsoni, yo utsona wo mfumatso. Wo mfumatso, na mfumatso kaono. No udziro, nde mfumatso uono. Ani, nola mdru uono, no, yano mfumatso. Wo kuna ushinda umonise. Kuna ushinda umonise. Hakapvo hadisi wonesa ukaya, mdjinga, wo hafuraha ye djafa. Mdjinga, wo mdru hafuraha ye djafa. Na pvanu wananyasi, watso wone zidjiri, wanu wafuraha we djafa. Said Mohamed Djilali kana insha litsaila ndo yamba. Harama kanini, موت التقي لا فناح لها. Ani, pvinda la mdru ya amini Mngu, lo kalina shaka. Lo lira haya, o, kumtu na tabu. Bangina mbantsa makanini, قد مات قوم وهم في الناس أحياء. Ngapvo kaumu zahafa. Sho wa ali, no pvala si, harumwa wanadamu, ngo na muo. Ba ho wandru watsoandza kubali zifanyishao pvanu. Ndjama ngizo à 100%. Wo wandru wafu, no ngo na muo. Yo na ila mboka, قد مات قوم وهم في الناس أحياء. Be pvanu nyuso ha opposition, ngo harumwa inshadi iyo. قد مات قوم. Wani, wo wafu, وهم في الناس. Na wo harumwa sisi wanadamu, أحياء, ngarona ko na muo. Sha wala wafu, wafu. Katsina wazina mwao, katsina zonao, katsina wakubali uze, ngo pia wasoma kazitsi. Kusoma kazitsi. Apvo nge. Wakomori makati yanu harumwa ze ntsanantsa, ngwaaminio, ngwakubaliwo. Kale bulo la hiyentsi li twantsi yani. Na pvo lazima ngalidjo enda haraka, hambapvi yaka, ngalidjo enda kiasi hatru. Sha no wa Mwenyezi Mungu zende haraka kamwe pvendze. Sirikali ya nyumeni yadja inge mara yengo alinda uhindri. Nungu ya mwando wakaza she hitswa. Ndo hangaliya ze biashara. So kweli, mimi tsipashiya tsiono, mi uro halali. Ze uza biashara katsikomele harimwa dunia kamili. Katsikomele harimwa dunia kamili. Hauka eka leo inu, ngo ulo karto la bawa ha 30 euros. Farantsa, heba, elihulwao, mndru enda lihulwao pvondze hata, dje hunu uduza ralinga. Uluwara ha karto namna kaka, ya udjifanye mabawa ya hatru. Apvo lazima lo fanya mbapvi. Donc, Wakomori apvasa inu uzuwa rindi yao, ndo ukana wanadjana, mahonde, alisi wanadjana. Kade kina mi. Mi nde kina, emadhwamana hentsi, mi sa udja udjitowa, mi nde kina. Si wanadjana, riloneze dhwamana za hentsi inu, ndo ukana tsi rangaliye namna djedo, hundra proposition, za utsongeza, ze bei zisihe mbapvi, aka lazima wahula utsena wasiliswa hasara, wadjo hundra namna maudu tsena hule. Emba yandru itsitawe. Sha yo ngele toramu we dziro liremao, Wakomori leo inu nde biashara. Urowo ngapvo biashara ko sisi wasi, Mnungu djuziso. Sababu nde frapa frapa 300 frapa zinu. Frapa, frapa ko, eka kudja mhula ngadjo wola. E daula ngwafanyo zo fanya wo mbiswali madji, ze mbatse ze pommes de terre peka zolo. Sababu hata mpaka na masanu, utso utso usiha mbapvi. Donc, izo, des attentes, yani, yo nde ndrongoo nkuu. Koko, si wanadjana lone zinu apvasa inu. Nge lazimu rirevoye, yani rangaliye mbapvi. Rihadisi sina wabahazazi. Rione ze ndzia za upvira. Pvalazimu pvahanu pvalazimu sirikali ile hasara, pvalazimu ufanya hata bei zikominwa mbapvi. Baishe ngaridjo kaya tizama ngamredjei ko udjo nihadaya. Kamitsiko, mi uko, mi upashiya nadi. Mi uone ze biashara namna zilio pvondze. Na nde mana ko mwone kema jeviye wadja. Zo uzidi uhe yakawo tsohula. Haka izo ndrabo pvala hunu ngwahula urahisi, rahana helu wahula uhula. Ele djimbi la madjimbi mane ya 4 euros yala. Riali 400, yala kadja ya Farantsa. Djimbi la 4 euros, lo kwe shinda ule. No hunu ngono madjimbi mane matsanu ya 4 euros. Na nde mana koka wadja, wotsamba namrudize, parce que ngwaona ka ngwahula urahisi hunu, rahana hula. Sha he, ebo ko esirilo hunu. Esirilo hunu. Apvo nge yene fikira mimi. Djo udjitolea. Mwenyezi Mungu djaaliya. Wandru wambe, ze dhwamana zinu, mhomo zirenga. Mwenyezi Mungu adjaaliye, wandru waelewe kaya entsi ngiyo na wanadjana warenge dhwamana zayo, insha Allahu Taala. Yapvo nge, yapvo hau conclure zo nakamba pvanu ndo kaya, mimi Idrissa Musa Abdallah, numwambiya nini adi kamina mahala hwendja urongoleya. Ba mimi ngamdjo urongoleya au sein de RCM 13, ndjadjo lipva hindru. Kayi radio hangu. Ngamdjo urongoleya radio Kazi Kamandu, radio hangu. Ngamdjo urongoleya ORTC Kamandu, ngamdjo urongoleya radio hangu inu. Radio pesa hatru. Nideye wandru Kamandu, nisifu wandru Kamandu, zo piya ngamdjo zifanya. Sha harumwa combat inu, tsidjana mi ndjaparo lapva kasa manongo longa mlapvo, na meka mimi tsina udja pvanu ndo djibu wandru walo ma désespérés wa kufuru. Ngamdjo djibu wadjo urongowe siasa. Na mi nipveshele marahaba wanama wa Komori. Walo djuma unipara, bo Idri, daraja ulo, pvanu kutsono djibu eze, Kamtsono djibwe wandru wao wala pizao, bado wala wandru nasara warambu, wala wandru nasara wasakwa tsina bo pvira, wala waelewa kaba, hoka, odovu, odolu mlapizane, wani mwadjibu. Kamwadzihi, bo mwasa mwawadziha, mwawafiniha. Nwambe ukaya tsi ishiya ze ndrongoo izo. Na wambe hata, ngaridjo baki harimwa siasa. Iza hangu, wandru wa siasa eka warongowa, wao ngamdjuwadje. Mana naelewa noko, tsamba kwa warongowa basi kwatsufanya siasa, ntsu wandru wa siasa. Warongowa basi ntsu wandru wa siasa. Sha wandru wa siasa raka ushindana nao wandja madjomani walala. Haka waelewa kaya Wakomori warabiha. Waelewa kwatsina zo hamba, waelewa kwatsina proposition. Ngwalindao ze voti zidje tsena wadjaweke wake makandida. Na pvanu pvasa ndo mndru akoona mndru wa siasa. Ze proposition zahe, ne ze fikira zahe. Ngapvo mndru wa siasa uko uhuza mkate. Sha kaya paro pvo mkate. Yadjo nde ya raisi Azali ka wana djina kwatsupvuwa. Sho waye ngutsohuza hali na wabaka ya zikali kwatsupvuwa, wali kofanya siasa. Worema wandzo hundre majorité kupvo mkate wahaho. Oro wo tsena mkate wo, izo zo mali zaho wa Ngazidja kaya, izo zo mbo za mihani, za Said we Ngazidja, hurenge uzirende zaho. Hurenge uzirende zaho. Halafu kutsupvuwa mkate wandisa, bora leo ka abese kolo ke namba irumbi. Hotsorenge zo mbo zahatru, ngurisikiro mabeni ule, ha urahisi. Sha ngo hutu sano wandru. Abdou Maro mkate ngo wani. Awange koza tukufu, umesheli marahaba ze appel mongo mine. Za rangu juzi, jana hata leo. Za unipara zinitsahe ribaki harimwa siasa. Zinitsahe nirentsi hodo djibwe ma wandru ko wasawe sa zo hamba. Wandru ko Wakomori wasawa warabiha. Wandru ko wasa kwana usubutu wa gabeli. Baba hano mengo wa mbono ngo za siasa za hwambiwa Wakomori, ko Wakomori warambuwa. Riangalie eza ufaya ntsi, au mbesheni marahaba, na mimi wame mkone tama iyo kaya, ya mwamba be haishia, nambi ya tsishia, ntsudjuwa na maono ajida kwa djuwa wari baki yapvo, sha mno nga shime hangu, hakata zinu, ze numéro ngizo pvanu, ngizo numéro 45, rangu juzi hata leo. Tsifanya hazi zi appel zontsi pia, lazima niwaelewe, usanu nodjuwao, nusu wa bani hangu, nusu wa dada hangu, nusu wa nasho hangu, nusu wa baba hangu na baba hangu. Yapvo kaka nwaishiliya Mwenyezi Mungu nda mambuda. Hakaye mana wa, ele wakuwani para wanambie, wadjaka mi mndru wastehi, mi mndru wahishila, kaya, yo yamba ishiya wakana mbapvi, hata mpaka ndapvo, tosa, na salamu dju hanyu, wa salamu Allahu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khair.